Songonang pabotohan haminakin, pasahaton nami dope barita sia toba. Ujung ni tahunon di sura do apala godang jagung di Tobaon. Ala di parade pamareta kabupaten do hepeng 6 miliar, laho manuhor boni ni jagung. Jala ditahi mapasaton ni boni ni jagung itu pangula, marhite horong pangula. Ditahido saat 50 ton godang ni boni ni jagung na laho pasaton di pamareta tu salut horong pangula na adong di Tobaon, jala dipuka mapasat boni pangurupioni di bula pituon. Hatoranganon di pasat pelaksana tugas Kepala Dinas Pertanian dan Perikanan Kabupaten Toba, Amang Jerry selain di hari Rabu tanggal 14 na salpu. Aloy dang apala boy dope di patorang nasida atik na piga horong pangula na dapotan pangurupion boni ni jagungi. Khususnya kelompok tani Toba, kita ada pengadaan untuk bibit jagung sebanyak 50.040 kilo. Tahun ini petani Toba siap tanam untuk menambah pendapatan petani di Toba dan tentunya untuk kesejahteraan petani. Saat ini yang sudah kita verifikasi belum fix memang keseluruhan, tetapi seluruh kecamatan ada untuk kita bantu. Di Dok Nasidado ikon radotan di pamareta marhite tim penyuluh pertanian aka pangulan dapotan boni ni jagungi adorang sian manuan saat rodina panen. Sian Toba TV mabaritahon.